Motarabwatwa bwonsi. Ntori nomogooko ase engencho buna twaaka amo netanabu eria twasoa nabanto ime. Intwe ntotumegeti besa goaka abanto, abanto bacha nenkoro endabu. Lakini chiguni chiria chiakanwa, obobesa bwabo bwasoa amauga ime. Igo bono tobwate ng'a abanto aba bache gotorwania iga, abanto aba masekenya bache gotorwania inche buna riige rie riruma. Abanto aba tiga chibesa baetwe bairanie, onye mbari koirania babwatwe. Minto Efraimu buna ekio yaani ekio obonyancha akare gotara, osapotirie eredio eye mono mono ase teiyo ataratacha chistation chionsi pi otarire anene naende tomache ng'a omomura one omoremu sana. Minto Efraimu nere okonyete ebinto bionsi naende nere ogotobwaterania, naende ase ere ntokobanyora. Tari nyomba chikogenderete gotera egekogera osiemo ng'are namba renga. Twarerete iga aria getari ekero omomura omwabo asirete ore korokwa Elija osiemo omosacha bore ngatiana ngateba ng'a omomura nkobekera nkirisi momura omwabo osiemo buna abanto bonsi bakarente osiemo arari. Omwana ominto ase engencho nkobaboria aba bagochia gokwana mbamase gokwana rieta ri'abarwanereri bande, inwe kwana ensemo yaino naki mwarora obochori bwakorekana, naki obochori bwakorekana, naende naki moganyererete amachiiko aya amarieta ao.